yebantase hlalani phansi ke sanhlalani phansi yewethu nizi South Africans bantase nizi trendsetters ilizwe lonke ngoku lithi mabahambe mamelani into yenzeka andithi niyakhumbula I think it was last week now okanye that other week but wethu apha ezivekini ndandikhe ndakhavarisha istory esenzeke UK yabo caba lo mntana womlungu una-18 uye wahlatywa lizayizayi labe sithi lizaza into nokubana no he was being racist towards me so saxabana kwathini but akatsho into nokubana umhlabile so lo mntana womlungu is like no ndiphelelwa ngamandla amapolisa ambambela le racism umntana umile into nokubana no guys like ndiphelelwa ngamandla ndihlatyiwe kwathini aba amapolisa wamhoyi then ke ngoku umntana abantu ephelelwa ngamandla and then ke ngoku bantu uthe kuthiwa phefumla wabe umphefumlo uphumile emntaneni yaqonda so baqala ke ngoku abantu base-UK bathi hayi bo guys amapolisa yenza njani into enjalo into nokubana umntana adaphelele kubo bembona into nokubana uthi uphelelwa ngamandla kutheni bangamsanga esibhedlele kwathini yabo yaqala apho ke into yangathi hey iyavuthwa apha kwelaa cala ngabo xa ke ngoku aba base-UK bamane bebukela nezi video zethu bazithanda ke zizam bamane bengena apha kwezi video zam kusithiwa mabahambe nabo bathi oh mabahambe okay bagooglisha they must go yava hayi fine bantase apha ezintsukwini ke ngoku caba ke ngoku kukho izayizayi again izayizayi bantase kungathi lela se-Ethiopia izayizayi bantase kuthiwa elo aligezi kuthiwa imela laliyenjinje qha ndizundibonisa la video nama ndigqibanga bantase like andingomntu imasikizi yaqonda into ezimasikizi ndiyazoyika but ke bantase kuthiwa wayesithi ndimbone mna epheka uzimele ndava abantu besithi hayi uyambulala wathi omnye uyamqangqulula wathi omnye umsika intamo yebantase kuthiwa lo mntu lowo ushiyeke bantase ingenamehlo sekunqandwa ke ngoku sekunqandwa ngabantu shem lo mntu lo akadanga wasweleka but kuthiwa ushiyeke ingenamehlo bantase kuthiwa unjani apha kuthiwa ulimele lo mntu lowo elazayizayi belifuna ukwenza sure into nokubana hayi liyagqiba ngaye yabo xa kutshekishwa iincwadi zakhe into nokubana hayi uzenja ungubani kodwa umaniseke uba akayo-citizen yapha and ke ngoku uye phaa ngento nobana ikhantri yakhe naku isemfazweni kwathini wayapha ke ngoku yaqonda bantase thina sive ngabantu base-UK sebesithi mabahambe hamba ndinixelele mna abantu base-UK bayakwazi ukuthi mabahambe bantase so sikuloo nto ke ngoku into nokubana e-UK kuthiwa ezinye iikhantri zitsho into nokubana bona ngoku usukela ngoku abazubaqasha abantu bezinye iindawo zeAfrika yaqonda baziliste ezo ndawo kubaloo Nigeria Kenya kubalwa kwathiwa abantu aba-allowed South Africa yaqo apha emazantsi eAfrika kwathiwa ni-allowed nento nokubana ningasebenza nina ndithetha uba loo nto mna ngoku idumile kwiikhantri zonke into nokubana makutshekishwe and ke ngoku bantase into ezakwenzeka nabethu if ba-problematic kwezi ndawo bakuzo nabo mababuye yabona njengoba isisithi bafana mayibuye because asiyazi into bayenzayo eMexico nabanye if baba-problematic ezindaweni zabanye abantu mababuye thina into esingayifuniyo into yoba uhambe uye ekhantrini yomntu ufike ekhantrini yomntu wenza into ezirongo uyaqonda wenza into ezirongo ungena wrong wenza into ezirongo understand jonga le nto eyenzeke e-UK ufika phaya ungena ngendlela ezingaqondakaliyo uyafika uqangqulula abantu into loo nto guys